Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулӗнче Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе турнир иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ ҫак ӑмӑрту ҫулленех пирӗн республикӑра паллӑ кӗрешӳҫӗсене, спорт ветеранӗсене пуҫтарать. Николай Гаврилов генерал-лейтенант ячӗпе йӗркелекен турнир Чӑваш Енре кӑҫал вуннӑмӗш хут иртет. Ӑмӑрту парнисемшӗн кӑҫал 250 атлет тупӑшма кӑмӑл тунӑ. Раҫҫейри 15 регионӗнчен, Мускавран, Питӗртен, Мари Элтан, Удмурт, Мордва, Дагестан, Тутар, Чечен тата Коми республикисенчен, Пермь тӑрӑхӗнчен, Ханты-Манси автономи округӗнчен тата Ростов, Чӗмпӗр, Оренбург облаҫӗсенчен килнӗ вӗсем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев турнира уҫнӑ май хӑнасене килнӗшӗн тав турӗ. Турнира кашни ҫул ирттернӗшӗн тата ҫамрӑксене аталанма пулӑшнӑшӑн Николай Гаврилов Раҫҫей Общество палатин ҫулталӑк патриочӗ ятне тивӗҫнӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен диплома ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн канашҫи Лев Кураков пачӗ. Кашни виҫере тупӑшу хӗрӳ иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен тупӑшӑвӗ вара спортсменсен ҫеҫ мар, куракансене те пӑлхантарчӗ. Отсюда сам делай, делай. 4 балла, красный. Ӑмӑртура медальсен 19 пуххине выляттарчӗҫ. Унсӑр пуҫне спортсменсем Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Гавриловӑн ятарлӑ парнисене илме пултарчӗҫ. Вунӑ ҫул кунта килеп эпӗ. Хамӑн юлташсемпала пурсемпе кунта килеппӗр вунӑ ҫул уже. И шухӑшлап, что еще нумай кунта килеппӗр. А чӑваш ачисем вӗсем кӗрешме килеҫҫӗ, уже подготовлены килеҫҫӗ. Москвара пурӑнакан ачасем вӗсем еще сырой вӗсем. А кунта ялти ачасем уже вӑйлӑ ачасем уже. Вӗсене вӗрентмелле мар, вӗсене кӑтартан мӗнле кӗрешмелле, вӗсем уже сразу кӗрешме пуҫлаҫҫӗ. А Москвари ачасене вӗсене курка тума вӗрентмелле. Юбилейлӑ турнир Чӑваш Ен ҫӗнтерӗвӗпе вӗҫленчӗ. Республикӑн пӗрлештернӗ командине кӗрекен Андрей Исаев, Степан Филиппов, Вячеслав Иванов, Алексей Еремеев тата Даурен Круглиев ылтӑн медальлӗ пулчӗҫ. Пирӗн пухмачра пилӗк ылтӑн, тӑватӑ кӗмӗл тата 14 бронза медалӗсем. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков.